apa warnanya? Merah, kuning, kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau. Hatiku sangat kacau, balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Balonku tinggal 4, ku pegang erat, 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 erat. Hai, jumpa lagi di channel kami Belajar Piano Keyboard. Kembali lagi kami ingin berbagi ke teman-teman 5 chord yang bisa membuat permainan teman-teman kedengaran lebih jazzy. Nah, sebelum kita mulai jangan lupa subscribe dan aktifkan bel notifikasi agar teman-teman dapat pemberitahuan video terbaru dari kami. Nah, kita akan mulai dari chord dasar C sama dengan Do. Nah, kita akan mengubah semua chord yang ada di chord dasar C sama dengan Do menjadi kedengaran lebih jazzy. Ada 5 jenis chord yang akan kita terapkan, dan kita akan terapkan di chord-chord 7 struktur chord di chord dasar tersebut. Dalam hal ini kita main di C. Nah, chord pertama kita akan buat semua chord mayor dan chord minor terdengar lebih jazzy dengan menambahkan nada ke-7. Nah, jadi kita akan buat chord mayor dan minor akan menjadi chord mayor 7 dan minor 7. Dan juga kita akan buat chord G, kita akan tambahkan nada ke-7 menjadi G dominan 7 atau G7. Seperti ini. Nah, materi tentang chord mayor 7, cara mencarinya lebih detail ada di kolom deskripsi, silahkan dicek. Namun saya anggap teman-teman sudah tahu cara mencarinya sehingga kita akan langsung menggunakan chord tersebut. Chord mayor 7, chord C-nya yang terdiri dari Do, Mi, Sol, kita tambahkan nada ke-7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 menjadi C mayor 7. Nah, C mayor 7 ini memiliki 3 atau 4 pola. Bisa seperti ini, bentuk pertama. Bisa seperti ini, bentuk kedua. Bisa seperti ini untuk bentuk yang ketiga. Atau seperti ini. Nah, jadi teman-teman harus kuasai pola-pola atau bentuk-bentuk dari chord mayor 7 dan minor 7. Nah, chord kedua itu D minor. Dan kita tambahkan nada ke-7-nya. Nada ke-7 dari D minor ada di tombol nada C. Ini D minor 7 bentuk yang pertama. Ini D minor 7 bentuk yang kedua. Bentuk yang ketiga. Bentuk yang keempat. Nah, selanjutnya E minor. E minor akan kita buat menjadi E minor 7. Kita tambahkan nada ke-7-nya dari E minor. Bentuk pertama, bentuk kedua, bentuk ketiga, bentuk keempat. Nah, selanjutnya di F. Ini triadnya untuk F. Kemudian kita buat F mayor 7. Ini adalah tombol ke-7 dari tangga nada F. F mayor 7. Bentuk pertama. Bentuk kedua. Ketiga. Keempat. Nah, selanjutnya G. Di G ini kita bukan buat jadi mayor 7 tapi dominan 7. Nada ke-7 dari tangga nada G ada di tombol nada Fis. Namun untuk nada ke-7 dominan kita buat jadi turun setengah nada, dan ini adalah G dominan 7. Dan chord G dominan 7 ini kita bisa buat menjadi 4 pola. Pertama, 2, 3, 4. Dan chord selanjutnya A minor, kita buat juga menjadi A minor 7. Kita tambahkan nada ke-7 dari A minor. Jadi kita buat A minor 7.
Nah, jadi seperti itu semua chord mayor dan minor kita rubah menjadi mayor 7 dan minor 7. Namun untuk chord G kita buat menjadi dominan 7. Nah, jadi itu chord jenis pertama yang harus kita kuasai. Semua chord mayor dan minor kita buat menjadi mayor minor 7 dan dominan 7. C mayor 7, D minor 7, E minor 7, F mayor 7, G dominan 7, A minor 7. Nah, jadi seperti itu. Itu chord pertama. Nah, dengan chord pertama ini saja kita sudah bisa mendengar suara yang terdengar jazz ketika kita memainkan sebuah lagu. Balonku ada 5. Kita sudah terdengar jazz. Kalau teman-teman memain dengan ritme swing jazz bisa juga. Nah, teman-teman bisa dengar suara jazz di mayor 7. Balonku ada 5. Jadi teman-teman sudah mendengarkan suaranya jadi terdengar lebih jazz. C mayor 7. Rupa-rupa warnanya. Nah, tadi saya gunakan C mayor 7, D minor 7, G 7. Jadi semua chord mayor dan minor kita tambahkan nada ke-7, dan untuk chord G kita tambahkan dominan 7. Nah, dengan chord jenis pertama ini, lagu tadi sudah terdengar lebih jazzy. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Nah, seperti itu. Nah, silakan teman-teman silakan pelajari, kuasai mayor 7, minor 7, dan dominan 7 dari chord-chord tadi, dan kemudian silakan teman-teman aplikasikan dalam sebuah lagu. Nah, itu untuk chord jenis pertama. Nah, chord jenis kedua adalah chord mayor 7 dan chord minor 7 atau chord dominan 7. Kita tambahkan nada ke-9-nya. Jadi tadi ini adalah C mayor 7 bentuknya yang ketiga. Nah, di sini saya tambahkan nada ke-9-nya 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Jadi kita tambahkan nada re. Ini adalah C mayor 9. Seperti ini. Namun kalau teman-teman buat dengan pola yang lain bisa juga seperti ini. Bisa juga seperti ini. Atau kalau teman-teman buat seperti ini juga bisa. Bisa. Nah, silakan teman-teman coba. Kita juga aplikasikan ke chord minor yang lainnya. D minor kita buat menjadi D minor 9. Nah, D minor 9 kita tambahkan nada ke-9 dari 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 nada ke-9. Ini adalah D minor 9. Nah, teman-teman bisa gunakan dengan pola yang lain seperti ini bisa. Atau teman-teman gunakan seperti ini juga bisa. Atau teman-teman gunakan seperti ini juga bisa. Jadi silakan teman-teman pilih pola-polanya, sesuaikan dengan bunyi yang teman-teman suka. Nah, ini adalah D minor 9. Oke. Dan selanjutnya E minor 7. Terserah pola pertama, 2, 3, atau 4. Terserah teman-teman. Dan kita tambahkan nada ke-9-nya. Nada ke-9 dari E minor terletak pada tombol nada Fis. Nah, di sini teman-teman bisa gunakan seperti ini. Dan silakan teman-teman ubah polanya. Bisa teman-teman ganti jadi seperti ini. Atau teman-teman mau ganti seperti ini. Bisa seperti ini. Nah, jadi ini adalah bentuk-bentuk dari chord E minor 9. Jadi chord-chord mayor 7 dan minor 7 kita jadikan mayor 9 atau minor 9. Seperti itu. Nah, selanjutnya di F. Nah, ini adalah F mayor 7. Kita tambahkan nada ke-9-nya. Bisa di sini. Ini adalah nada ke-9 dari F
Atau kalau teman-teman pindahkan tombol nada ini, kita tekan yang seperti ini. Nah, ini juga F mayor 9. Nah, silakan teman-teman pilih sesuai dengan pola teman-teman, bisa seperti ini, bisa seperti ini, bisa juga terserah teman-teman mau pakai yang mana. Bisa juga seperti ini. Terserah. Nah, selanjutnya chord G, G7, kita buat jadi G9 seperti ini. Nah, ini adalah nada ke-9 dari G. Yang tadinya G7 seperti ini, kita jadikan G dominan 9 seperti ini. G9. Dan selanjutnya chord A minor, yang tadi A minor 7 seperti ini atau seperti ini, kita buat menjadi A minor 9. Nada ke-9 dari A minor terletak pada tombol nada B. Jadi kita jadikan seperti ini. Nah, ini adalah chord A minor 9. Namun kalau teman-teman mau gunakan pola yang lain, silakan. Misalkan nada A ini kita angkat, kita tidak pakai karena kita sudah gunakan bass, bisa juga seperti ini. Atau kalau teman-teman mau gunakan seperti ini, bisa. Teman-teman mau gunakan seperti ini juga bisa. Nah, silakan pilih sesuai dengan selera teman-teman, suara mana yang menurut teman-teman cocok. Nah, itu untuk chord mayor 9, minor 9, dan dominan 9 bisa kita gunakan untuk menghiasi permainan piano kita dalam sebuah lagu agar terdengar lebih jazzy. Nah, contohnya di lagu tadi. Nah, di sini saya gunakan C mayor 9. Sebelumnya saya gunakan C mayor 7, kemudian saya ubah menjadi C mayor 9. Balonku ada 5. Nah, seperti itu. Jadi kita tambahkan, gunakan mayor 9. Balonku ada 5. Nah, jadi seperti itu. Rupa-rupa warnanya. Nah, contohnya kita akan rubah juga di bagian F mayor. Kita ganti jadi F mayor 9. Tadinya F mayor 7, kita ganti jadi F mayor 9. Merah kuning kelabu. A minor 9. Merah muda dan biru. Nah, seperti itu. Jadi silakan gunakan mayor 9, minor 9, dan chord dominan 9 dalam sebuah lagu agar terdengar lebih jazzy. Nah, itu untuk yang kedua. Sekarang kita masuk chord yang ketiga. Chord jenis ketiga adalah diminis. Sering-seringlah menggunakan chord diminis sebagai jembatan chord dari satu chord ke chord yang lain. Misalkan dari C mayor 7 atau C mayor 9, kita pindah ke D minor, kita gunakan cis diminis 7. Nah, jadi cis diminis 7 ini bisa menjadi jembatan chord dari C mayor 7 ke D minor 7. Seperti itu. Nah, materi tentang chord diminis 7 juga sudah pernah kami bahas. Silahkan cek di kolom deskripsi. Di situ lebih detail membahas chord diminis 7. Nah, biasanya chord diminis 7 digunakan sebagai jembatan chord dari satu chord ke chord lain. Jadi perantara. Seperti tadi dari C ke D minor, kita gunakan cis diminis 7. Misalkan dari G ke A minor, kita gunakan A flat diminis 7 atau gis diminis 7. Kita bisa gunakan chord ini sebagai jembatan chord dari satu chord ke chord yang lain. Oke, jadi seperti itu. Silakan teman-teman coba. Nah, kita akan coba dalam lagu tadi. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Nah, jadi saya gunakan cis diminis 7 sebelum saya pindah ke D minor 7. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Nah, jadi seperti itu. Nah, silakan teman-teman coba materi lengkap tentang bagaimana mencari chord diminis 7. Silakan cek di kolom deskripsi. Nah, itu untuk chord yang ketiga. Nah, sekarang kita masuk ke chord yang keempat. Chord keempat adalah chord 7 min 9.
Dan dalam hal ini kita akan gunakan di A. Dalam lagu Balonku Ada 5, chord A kita akan gunakan sebentar chord A. Chord A ini akan kita ubah menjadi A7-9. Nah, A7 nada ketujuhnya ada di tombol nada G, dan kita akan menambahkan nada min 9. Ini nada ke-9 dari tangga nada A, dan kita turunkan setengah. Nah, ini adalah A7-9 seperti ini. Kalau teman-teman mau gunakan seperti ini bisa, atau kalau teman-teman gunakan seperti ini juga bisa, atau teman-teman gunakan seperti ini juga bisa. Nah, jadi dalam lagu ini kita akan gunakan A7-9. Balonku tinggal 4. Nah, di sini kita akan gunakan A7-9. Balonku tinggal 4. Nah, seperti itu. Silakan teman-teman coba. Ku pegang erat-erat. Jadi kita gunakan A7-9. Oke. Teman-teman juga bisa gunakan chord 7-9 ini di G. Ini G, nada ketujuhnya ini. Kemudian kita pindahkan sebelah sini. Kita tambahkan nada min 9-nya. Ini nada 9, kita kurangin setengah. Nah, ini adalah nada G7-9. Balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Nah, jadi kita bisa gunakan G7-9, kemudian kita pindah ke C mayor 7. Nah, terdengar lebih jazzy. Nah, silakan teman-teman gunakan jenis chord keempat ini, bisa diterapkan di A7-9 atau G7-9. Nah, silakan teman-teman coba. Nah, itu untuk chord yang keempat. Nah, sekarang kita akan masuk ke chord yang kelima, chord 11. Nah, jadi dalam hal ini kita akan terapkan di G11. Nah, ini G, triadnya G, do mi sol dari G, kita tambahkan nada ke-7, 9, nada ke-11. Ini adalah chord G11. Terserah teman-teman menggunakan pola yang mana, tombol-tombol yang mana, silakan teman-teman variasikan pola atau bentuk chord yang bagaimana untuk G11. Nah, untuk saya gunakan tangan kiri ambil rootnya bass, kemudian tangan kanan saya ambil nada 9, nada 11, nada 7. Dan kalau teman-teman mau pakai telunjuk untuk tangan kiri bisa. Nah, ini adalah chord G11. Nah, silakan sesuaikan teman-teman mau suka pakai yang seperti ini, bisa, seperti ini, bisa, seperti ini, bisa. Terserah, silakan sesuaikan dengan selera masing-masing. Jadi kita bisa gunakan chord G11 ini. Balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Nah, jadi kita bisa gunakan G11 ketika kita pindah ke G, dan selanjutnya kita akan pindah ke C mayor 7, kita gunakan G11. Balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Seperti itu, ku pegang erat-erat. Oke, silakan teman-teman coba. Jadi di chord G kita bisa gunakan G7, juga kita bisa gunakan G11, juga kita bisa gunakan G7-9. Silakan pilih chord mana yang teman-teman rasa nyaman
rasa cocok, silakan dipilih. Nah, setelah itu silakan teman-teman mainkan dalam sebuah lagu. Nah, seperti itu 5 chord yang kami bagikan. Silakan teman-teman coba, silakan dikuasai beserta dengan pola dan bentuk-bentuknya. Dan setelah teman-teman sudah kuasai, kita akan praktekkan dalam sebuah lagu. Dan materi tentang bagaimana kita mempraktekkannya dalam sebuah lagu akan kami bagikan di video berikut. Silakan aktifkan loncengnya agar dapat pemberitahuan video tersebut. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Nah, seperti itu. Jadi, silakan teman-teman kuasai materi ini. Mayor 7, minor 7, dan dominan 7. Mayor 9, minor 9, dan dominan 9. Chord diminis 7. Chord 7 min 9. Dan terakhir chord 11. Nah, silakan teman-teman kuasai chord-chord ini. Berikut kita akan aplikasikan dalam sebuah lagu. Nah, sekian dulu dari kami. Semoga ini bisa bermanfaat buat teman-teman. Jika ada pertanyaan silakan komen di bawah. Dan jika bermanfaat jangan lupa bagikan ke teman-teman lain. Semoga bermanfaat juga buat mereka. Akhir kata saya Stan undur diri. Terima kasih sudah menonton video kami. Sampai jumpa di video selanjutnya. Merah muda dan biru meletus balon hijau.